Ustedes que están haciendo un seguimiento a este programa de Parlañasao Aymara, que significa Hablemos Aymara, se les felicita porque les ha de servir para que podamos empezar a comunicarnos en lengua aymara y en lengua castellana. Bien, ahora vamos a tener la oportunidad de conocer los colores de la huipala, es el símbolo nacional. Sin embargo, tenemos que también hacer conocer los colores de la huipala en el marco de los símbolos nacionales. Por eso es que ustedes ya están observando la bandera tricolor, el símbolo de la Unión Nacional, rojo, amarillo y verde. Luego tenemos el escudo nacional, que ha sido modificado durante la constituyente, y después tenemos la cantuta boliviana, una cantuta tradicional que ustedes están observando, y finalmente incluida la flor de Patujú bandera, una flor oriental. Todos estos símbolos nos tienen que unificar de una buena vez. Y esperamos que en este proceso del cambio social, económico, cultural, podamos nosotros ya comunicarnos de una buena vez en diferentes lenguas, en diferentes culturas, pero siempre en la búsqueda de la unidad nacional, o sea, en la búsqueda de una cultura nacional. Entonces, vamos a pasar en este momento a presentar los colores de la huipala. La huipala tiene 7 colores. 7 colores en un lado y otros 7 en el otro lado, que multiplicado dan 49. Pero los colores principales son los siguientes. Vamos a empezar por este color. Este color es rojo. En aymara se dice huila, huila. Luego tenemos el otro color, que es anaranjado, color anaranjado. En aymara se dice kiku, kiku. Seguido de otro color, amarillo, amarillo se dice eyu, eyu. Ustedes están observando ahí la parte literal, la Q con el apóstrofo y el U, eyu. Continuando, tenemos este color blanco, blanco. Ese es hanko, hanko. La Q con apóstrofo, la U es O, hanko. Seguido de este otro color, que es verde, verde. En aymara es chohña, chohña. Luego, el color azul. El color azul se dice larama, larama. Finalmente, tenemos el color violeta, que se dice en aymara culli, culli. Entonces, nuestra huipala está compuesta por 7 colores que en este momento hemos denominado. Y destacar que la bandera de Collasuyo tiene un diagonal de color blanco. Hay otras banderas que también no siempre están en la parte diagonal central, sino también otros colores. Aquellos tiempos pertenecían a otros suyos, a otras culturas de igualdad, a otras culturas mayores.
Además, decirles que la huipala tiene un uso muy tradicional, sobre todo en las fechas cívicas, reuniones o asambleas culturales, en acontecimientos, inclusive matrimoniales. O sea, tiene un uso múltiple en el medio boliviano, sobre todo en la parte occidental.